Halo semuanya, ketemu lagi dengan aku Agung. Di video kali ini aku akan share gimana caranya membuat umpan jitu buat mancing ikan mas. Langsung aja ke bahan-bahan yang kita perlukan kali ini. Kalian hanya perlu 1 butir telur, 1 saset biskuit, pelet mancing terserah, dan air panas. Hanya itu bahan-bahan yang kita perlukan di tips kali ini. Dan alat-alat yang kita perlukan itu hanya mangkuk dan sendok ataupun apa terserah yang ada aja. Langsung aja ke caranya. Berikut kalian hanya perlu mengikuti langkah-langkah membuat umpan jitu ikan mas, dan sebagai berikut ini dia caranya. Langkah pertama, kalian siapkan mangkuk atau wadah untuk mengaduk umpan ikan mas jitu tersebut dan juga sendok untuk mengaduknya. Langkah selanjutnya, ambil 2 keping biskuit, kemudian haluskan dengan menggunakan sendok di dalam wadah yang sudah dipersiapkan tadi. Kalian hanya perlu menghaluskan biskuit tersebut sampai halus. Langkah ketiga, setelah biskuit tersebut hancur dan halus, langkah berikutnya kalian kupas telur, lalu masukkan 1 butir telur asin atau telur rebus ayam, tapi hanya kuningnya saja, putihnya bisa kalian makan sendiri. Dan langkah selanjutnya, kalian haluskan telur asin atau telur ayam tersebut dengan menggunakan sendok sampai halus dan tercampur rata dengan biskuit. Kalian cuma satuin kedua bahan tersebut. Dan cara selanjutnya, kemudian kalian cukup tambahkan air panas sedikit demi sedikit sampai kira-kira cukup, dan adonan harus tidak terlalu lembek dan keras. Dan cara selanjutnya, masukkan pelet mancing sedikit demi sedikit ke dalam wadah baskom tersebut, kemudian aduk terus menerus. Jika terlalu keras, tambahkan air panas sedikit demi sedikit sampai mendapat tekstur yang diperlukan. Cara selanjutnya, setelah didapatkan hasil adonan yang sesuai dan tidak mudah pecah dalam air dan juga tidak terlalu keras pula, umpan mancing ikan mas jitu ini siap digunakan. Oke, nah itulah caranya. Semoga cara tadi itu bermanfaat buat kalian, dan terima kasih udah nonton video ini. Jangan lupa like video ini dan subscribe juga. Terima kasih yang udah nonton. Sampai jumpa di video selanjutnya.